Ал-хумаза бохург тӀехьашха луьйриг бохург ду. Аьлча тӀехьашха лер, гӀийбат дар, я бухӀтан дар, доцург дийцар, доцца аьлча, стагана ца дезарг тӀехьашха дийцар ду-кх иза. Сийлахь волу АллахӀ Дала тӀехьашха лерам иза кхечу меттехь а дуьйцуш ду: «Ва ла ягътаб баъдукум баъда», аьлла. Аша цхьаболчара кхечарна гӀийбат ма дойла аьлла. Ша нагахь санна цхьанна гӀийбат динехь, гӀийбат дар хӀун ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла ду: гӀийбат дар иза стаганна букъаш тӀехьа дерг алар ду, ткъа бухӀтан иза стаганна букъа тӀехьа доцург алар ду. Ткъа цуьнан тоба муха ду аьлча, нагахь санна ша цхьанна гӀийбат динехь, и стаг къинтӀера ваккхар ду. Нагахь санна ша цунна доцург аьллехь, и ша аьллачунна къинтӀера ваккхар ду. Нагахь санна нахе и дийцинехь, ша дийцинарг вари, цуьнга ас хьенехана иштта и дийцинера хьуна, и бакъ дац хьуна аьлла, алар ду. Цу кепара стаг тоба дара гӀийбатаха, ша гӀийбат дина волчунна, и стаг ас хьуна иштта хӀара-хӀара, иза-иза аьллера, суна къинтӀера вала аьлла, и къинтӀера ваккхар ду. Нагахь санна цо къинтӀера вала, ша иштта хьуна лийнера олий, важа цунна къинтӀера валахь а, ца валахь а, шозза а, и гӀийбат динарг тоба динарг лорур ву. Валлаху аӀлам. Сийлахь волу АллахӀ Дала ша и гӀийбат дара, и букъаш тӀехьа шу лера, я юьхь, я яхар стегегара иза доккха хилара дуьйцу. Иза кепара гӀийбат дан мегаш ца хилар совнаха, иштта мегаш дац стегегара юьхь яккха а. Масала, цхьаволчо олу-кх стегега нахана юккъахь: «И хӀунда дира ахь? И хӀунда далийтира ахь хьайх? И ахь ца хета хьуна? Ахь хьайгара иштта хӀума долуьйтур дара, и мега», аьлчи, нахана юккъахь стаг юьхьӀаьржа хӀиттаво-кх. Нахана юккъахь стаг юьхьӀаьржа хӀиттаво-кх. Цо дуьйцург нийса хила йиш йолуш ду, далийта йиш йоцуш хӀума а ду. Амма нахана юккъахь и стаг юьхьӀаьржа хӀиттавар, цуьнгара даьлларг нахана юккъахь дийцар, хьенехо иштта и дира шуна, хьажа, хӀокхо иштта хӀунда дира, хӀунда далийтира, бохуша, и стаг юьхьӀаьржа хӀиттавар, цунна доккха иштта Ӏазаб ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху хӀокху сурат Хумаза чохь, хӀара сурат ша Маккахь доьссина ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху, чӀагӀо еш, ша Ӏазаб лур ма ду гӀийбат дечунна а, иштта юьхь йохуш волчунна а. АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. «Вайлул ликулли хумазатил лумаза», боху Дала. Ӏазаб ма ду хӀора тӀехьашха луьйш волчунна а, иштта хӀораза юьхь йохуш волчунна а. ТӀехьашха луьйш верг иза гӀийбат деш верг ву, юьхь йохуш верг иза юьхь дуьхьала стаг юьхьӀаьржа хӀиттош верг ву. Ибн Ӏаббаса элира аьлла, Ибн Касира даладо, АллахӀ реза хуьлийла царна: «ТӀаӀӀанун миӀябун». Иза мила ву аьлча, стегегара гӀалаташ доьхуша, хьоьгара хӀара даьлла, хьоьгара и хӀунда даьлла бохуша, цунна Ӏиттарш яр ду. Цуьнгара даьлларг-м ша нийса даьлла ду цуьнгара баккъалла, делахь а нахана хьалха Ӏиттарш йо цо. И нисван гӀерташ вац иза, нисван гӀерташ валахь, хаза юьстах а ваьлла, са ваша, хӀара иштта ду хьуна, вуьшта ду хьуна, хӀара хьайгара далийта мегар дац хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, тоба де, дохко вала, аьлла, иштта хьехар дийр дара цо. Нахана юккъахь и юьхьӀаьржий ца хӀиттош. Амма и нахала вуьйхуш валахь, нахана юккъахь и юьхьӀаьржа хӀиттош валахь, тӀаккха иза хуьлу и стаг юьхьӀаьржа хӀиттош. Цундела иза даккхийчу къинойх къа ду, цундела Дала боху: «Вайлул ликулли хумазатил лумаза». Ӏазаб ма ду хӀора гӀийбат деш волчунна а, иштта хӀора юьхь йохуш волчунна а. Стегена цуьнгахь долу кхачам бацарш дуьйцуш. И стаг ша кхин мила ву боху Дала. Иштта Ӏазаб ма ду: «Аллази жамаӀа малан ва Ӏаддадах». Иштта ша гулдина волуш волу даьхни юкъа дагардеш. ХӀара аят доьссина ду боху, хӀара сурат доьссина ду боху, элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ийман диллина болчу наханна а, гӀийбат деш хилла болчу наханна, цаьргара юьхь йохуш хилла болчу наханна а, Умайя ибн Халфи санна, иштта Ал-Валид ибн МугӀира санна, иштта и санна болу кхин болу мушрик нехан хьокъехь доьссина ду боху хӀара хӀума. Цундела АллахӀ Дала ийман диллина болу нахе дуккха а бохуш ду, мегаг ца хилар, мегаг ца хилар гӀийбат дан я тӀехьашха лела а. Сийлахь дан волу АллахӀ Дала боху, масала: «Ва ла таджассасу», тӀехьашха ма лелийла шу, аьлча вовшегара хьаьнгара хӀун долу ма хьоьжуьйла шу. Хуьлийла, масала, ши стаг къамел деш валахь, къайлаха ладугӀуш. Хьан къайлаха ладегӀа мегар дац. Хуьлийла иза, масала, я зӀен чу волуш. Иза мегар дац. Я хуьлийла, масала, цхьаъ цхьа хӀума язъеш ву, къайлаха цхьа иштта чу муха хьоьжу раз. Иза хьежа мегар дац. Я неӀаре ладоьгӀуш. Иза шадерриге хьарам ду. Дала «ولا تجسسوا» хӀунда боху хьуна аьлча, вовшийн тӀехаш ма лела, хӀунда боху хьуна аьлча, вовшийн шу тӀехаш лелахь, шуна вовшийн хӀума карор долун дела. Хьуна эцуьнгара карор ду, цунна хьоьгара карор ду, хӀоранна ду, хӀоранна ду шен кхачам бацар, хӀоранна ду шен гӀалаташ, хӀоранна ду шен къинош. Нагахь санна хӀорамма вукхуьнан кхачам бацар гучудаккхахь, хӀорамма вукхуьнан гӀалат гучудаккхахь, тӀаккха царна юкъахь хьагӀ, цабезамми, иштта кхидӀа гал мел даьлларг бехар дац, вежаралла дӀадер ду церан. Цундела АллахӀ Дала боху: «ولا تجسسوا», вовшийн тӀехаш ма лелийла шу, хьаьнгара хӀун долу хьожуш. «ولا يغتب بعضكم بعضا», я вовшийн гӀийбат ма дойла аша. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «ولا تحاسدوا», вовшийн хьагӀ ма хуьлийла шу. «ولا تباغضوا», вовшийн бакъаш ма беттийла аша. «ولا تناجشوا», юьстах дуьйлуш ма лелийла шу. «وكونوا عباد الله إخوانا». АллахӀан лайш долуш цхьа вежарий хуьлийла шу. Амма и вежарий хуьлуш болуш долчуьра дӀадоккхуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, стаг юьхьӀаьржа хӀиттавар, стагана гӀийбат дар, стагана тӀехаш лелар, цуьнгара гӀалаташ лехар, илла гӀалаташ нахала дахар, бухӀтан дар, иза шадерриге а вежаралла дӀадоккхуш хӀума ду. Цундела ша и лелийнехь а, эцу хӀуманах тоба а дина, дохко а ваьлла, ша гӀийбат, бухӀтан дина верг шена къинтӀера а ваьккхина, сацо дезаш ду и хӀума. Нагахь санна иштта дацахь, мушрик нахах тарлуш хуьлу и. ГӀийбат дар, бухӀтан дар, юьхь яхар, тӀехаш лелар, тӀаккха юьстах вийлар, кхечу стагана новкъа а догӀуш, шуб-шуб дар оха цунах. Иза шадерриге даккхийчу къинойх къа ду. Нагахь санна ша цхьанна гӀийбат динехь, ша цхьанна бухӀтан динехь, ша цхьанна тӀехаш лийнехь, тӀаккха ша цхьаьнгара юьхь яьккхинехь, ша цхьанна халахетар динехь, и стаг цо къинтӀера воккхийла, и стаг цунна къинтӀера а волийла. И стаг цо къинтӀера воккхийла. Сан ваша, ас хьуна меттахь гӀийбат дина хьуна, суна къинтӀера валалахь аьлла. Амма нагахь санна ахь шега дӀааьлча, и хьоьгахь нийса кхетар вацахь, цо хьоьца цхьа дов, чӀир лелор елахь а, айхьа цунна гӀийбат дина волу стегега, ас иштта дина долу гӀийбатах со дохко ваьлла хьуна, ас и нийса ца дина хьуна, дӀа а ала, айхьа и нийса ца дина дӀа а ала цуьнга, дика а вийца иза. ХӀинццалц айхьа и вон вийцинехь, хӀинца и дика а вийца. Цу кепара ахьа каффарат дина хир ду хьуна эцу хьайн гӀийбатах. Амма айхьа гӀийбат дина волу стагана гечдар деха. ХьастагӀа ахь цунна гӀийбат динехь, тахана ахьа гечдар а деха. Цундела суна со мел йинчунна, ас гӀийбат мел динарг, ас бухӀтан мел динарг, кхидӀа долу, ас юьхь мел яьккхинарг, ас хала мел хетийтинарг, суна къинтӀера а вала, ас Делан дуьхьа доьху. АллахӀ Дала бусалба а долуш шен бен далар ма лойла вайна, АллахӀ Дала геч а дойла вайна. Цундела ас со шена мел йинарг, ас шена бухӀтан мел динарг, ас шена гӀийбат мел динарг, суна къинтӀера а вала, сайна динчунна со а Дала мукъалахь къинтӀера а волу. АллахӀ Дала гечдойла вайна, бусалба а долуш шен бен далар ма лойла вайна. وقال أبو صالح, Абу Салихьас элира аьлла, Ибну Касира хьадалдо, في عمد ممددة бохучу аятан маьӀна, يعني القيود الطوال. Уьш буржалш ю лекха аьлла. Цу кепара АллахӀ Дала хӀокху аят чохь вайна гойтуш ду гӀийбат дар, бухӀтан дар, юьхь яхар, тӀехаш лелар, тӀаккха нехан стегегара хӀун долу хьежар, цуьнга даьлларг дийцар, и нахала даккхар, иза шадерриге даккхийчу къинойх къа хилар, цунна вайлун хилар. Вайл иза Ӏазаб ду. Аьлча Ӏазаб хир ду цунна бохург ду иза. АллахӀ Дала юха а, тӀаккха а бусалба а долуш шен бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.